phung jhŏng lač dơ̆ng, amâo dŏ, mnuih dŏ ƀuôn drei, ƀuôn sang drei mâo klei truh. Dơ̆ng tlam anăn lĕ. Dah lăm jhŏng tlam anăn lĕ. Amâo hưn anăn mnuih kă kăn ôh nao, nao tŭm sat tăm. Nao jhŏng čăm ê, lŏ ƀuh ê, jih jang phung tâo ƀuh jih, ñu lač phung tâo. Dah jhŏng ñu lŏ thư hlao tê ê. Dah jhŏng lŏ ƀuh jih, đơ phung tâo lŏ sa boh ƀuôn, ƀuôn kăn ƀuh jih. Dah čiăng ngă ƀai mơ̆ng anăn djă đao leh hưi brah brah. Hrơi kăm kăn lŏ ƀuh phung dŏ bị thương mơ̆ng dih đa lĕ mơ̆ng ñam, đa lĕ mơ̆ng dih. Dah phung tŭm brah guah tlam anăn. Ñu hlŏng pah mao mơ̆ng anăn. Mao mơ̆ng anăn yơh. Dah dŏ djiê, dŏ djiê, dŏ djiê, tơ tlam anei, tlam anăn, cho nó kăp. Nó kăp, nó lăm sat yơh. Mâo hưn. Bơ Đêga lač kreh djă dŏ đĭng mnuih, djă đĭng mnuih dŏ dưm hĕ đai mnŭ mơr lač. Tông hĕ kiêk, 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 kiêk nao lăm sat snăn. Kơ dlê sĕ si. Ƀiădah djŏ ôh arăng čiăng ƀuh mtâo arăng ênuk đưm dih tuôm arăng ngă snăn. Bơ msĕ Y Choi anăn djiê ai ñu lah, ai ñu khua mtâo ê ai ñu. Y Choi. Djuê kâo mơh ñu. Ƀiădah gơ̆ mdê, mdê pô. Djŏ djuê ta mâo đa niê, đa mlô, mdah đa čăm, anăn lah gơ̆. Gơ̆ djuê, gơ̆ djuê, djuê drei. Mâo mtâo djuê. Dah phung dŏ mkăm kăn ñu, djuê mkăn dah djuê hmei ñu dôk. Djuê hmei mâo mtâo djuê hmei. Djuê hmei mâo. Mnuih mkăn mơh dah. Jing ñu sĕ kơ lač lah ƀuôn jŭ ƀuôn ngŏ anei. Dah kơ djuê mtăng sĕ snăn. Dŏ kơ lač, anăn, djiê ai ñu lah leh, rdơr leh. Bi jing mâo đăo ôh diñu. Lŏ nao mă ê dŏ đĭng kpiê. Kpiê čeh rdưm kơ msat, lŏ nao mă đĭ dê wai. Ana kram ngă brei djŭt, djŭt. As. Gơ̆ ñu huĭ gơ̆ blao, ƀiădah gơ̆ mâo mtâo gơ̆ arlŏng pah mao jing. Asâo brei dăp brei ƀơ̆ng dŏ anôk mnuih kreh huă đa gơ̆ hru djam dơ̆k hru klang hư hĕ ti. Đĭ Đêga rei djiê. Dơr djiê. Ñu hđeh tơ anăn đĭ dê wai nao mă mơh. Lŭp sâo ñu lač ñu dôk hriăm dôk điêt ê ai. Lŭp sâo ênuk đưm anăn ai ñu 14, 15, brô anăn yơh. Hriăm lah mơh gơ̆ rŭk đưm mơh gơ̆. Ênuk thŭn pô lah brô anăn mơh gơ̆. Thŭn pô lah đưm mơh. Ƀiădah wĕ, msat ƀuôn ñu wĕ ana kram, đĭng đĭng lah jai, vùng sâo rpia, vùng Krông Ana, wĕ iêu dŏ. Ƀuôn Dur Kman, ƀuôn Krang. Krĭng anăn anăn. Anei ñu čuăn tuôm nao mơh krĭng anăn kơ đăo. Lĕ ana kram gô lăm, bơ asâo wĕ dăp pruê̆ lĕ dôk ƀơ̆ng gơ̆ asâo dôk hliao anei. Wai, wai, thâo, thâo, ƀu dôk ñu jak, ñu jak adei ñu, dôk kơ điêt nao mbĭt wĕ, dưi lŏ, gơ̆ dê mthâo gơ̆ dê, gơ̆ mhuĭ ôh gơ̆ dê. Gơ̆ mthâo săng, ñu huĭ ñu. Hmei dlê klei mtâo hruê anei, nô, kơ kzŭ anăn, ñu pô tăm hmei dlê mrâo anei. Ƀiădah lŏ jhŏng dlê anei huĭ hĕ kơ mtâo Thái anei. Bơ huĭ mơh dê, kơ mtâo Thái. Hă? Kahan Đêga, kahan Đêga anei dlăng ƀuôn Brung đuôn. Djŏ, êlai mtâo drei mhuĭ ôh, klei mblah ngă drei huĭ. 10 blư̆ hlơr hŏ pui wĕ arăng mblah ngă kơ anăp anei si wĕ drei ngă. Krĕp mlŏ hma blŭ ai dôk dlăng tin tức ai hĭn anei. Mâo hĭt kơ tổng thống, kơ anăn ƀuôn tui.